Ini arsik jelapan soda gabirta nonang ton pen arjuikta. Patumi jakong ni pai engkoira pop bom kuruarni arsik jet pen karbi peace accord aputak Union Home Minister Gov of India Amit Shah phan Guwahati erong sopi Vivan Taj Hotel along Kachetong damasai kedengpon. Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Kejapon along Deputy Speaker of Assam Legislative Assembly Dr. Numal Momin MP Horen Singh Ve, MLA Dor Singh Ronghang, Bidya Singh Ingling, Lapen Rup Singh Teronatum, Amit Shah Phan, Chetong Damsi. Prap Jin Pen, Karbi Peace Accord, Kachetokji Aputa Kachingwai Paraponlo. Bangso RD Dojot Pen, Kachingwai along. Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma Ta, Chetong Dunlo. Lasi. Karbi Klempar asong doan atumpen. Kebangji pai ciklo angbong. Monsam lamdon cetokvek pusi Union Home Minister Gov of India. Amit Shah ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan birta nang pachinidun. Lapen lamdon kacetokji ni pai arnike. Chief Minister of Assam Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pensi thikpon pusi birta ribdon long. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Pini aduntu arsik jera birta nonang ton pen putot arjuikta. Patumi jakong ni pai engkoira pop bom kuruarni Mohamaya constituency ke parlo dongmukak longkam teron auditorium hall ahemalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing teron Mohamaya longri scheme kangpu lapen mei ke padapon. Bangso ame along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron Municipal Board Chairman Biren Teron BDC Chairman Rajesh Teron Lapen Mohamaya along Bharatiya Janata Party along Klem Bangpu Bangpia Tumdoan Chitongdung Kiramtang MSC Killik Ahot EM Lunsing Teron Apan Raratum Kachitodun Pen Kapahai Ponatum Apan Kendra Sarkar Lapen Raj Sarkar scheme ke dobiklo sita kachetang tesi kedoke theklong dolang lasi patumi EM Lunsing Teron ahin pen asavet methang Mohamaya longri scheme kangpupon lapen arsikjit pen mei aduponlo lapenan parta patumi amat Mohamaya constituency arlo polling station 3 aphanta bangso scheme pen asavet sita kerap pajirponlo Kiramtang MLA Killik ahut sitame Mohamaya constituency arlo polling station 3 aphan Komat polling station si Bharatiya Janata Party abut ke ong naima halaso polling station aphan nong e PG pusi chechak tekanglo halaso ka chechak ateng pensi patumi ar sikjit pen kapado pona meyalong amasin nong e kapajir pona saita dengponlo Kecheng si anong e kachepalong lake Uttor Borbil polling station right wing lapen aduntu anong e lake Uttor Borbil polling station left wing lapen Kethom anong e kachepalong lake Dogmoka higher secondary polling station henlo lage to damtang 2017 aningkan MSC election hu nili Bharatiya Janata Party pen ticket long lo asu ticket kelong hu rata tum nili phan nang cherap na sedu dun pen ang pahai pon naso phi pen Council Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang hin pen tulo laswa along elitame ningkan ini anda pian sili EM Longdun laso EM Long Lok pen whole laso 2017 aningkan nili phanang kaching hon araratun phan pini nili ahok tema kendriya sarkar lapen rajya sarkar pen asuni ke dopiklo poi phitita kachetang te kasonda ke doge theklong dulang tadi nili jongjung alang litung handing kacing sam pisi pasau besita pini ke pajir program ke dengpon lapena para tame ke damtang Vidhan Sabha election hut MLA election hut nili along tina local committee along tame dampen nil local committee meeting along view meeting dam long ada kisung ke boyalam sarkar nang dodet pen long malong lima lahai la sukar jama hut nil election prang announce lo along tin local committee long tame Pininga election ke umama first second third ke damat umma phan ke isia puroskar duji hala so puroskar bangke
First abang ke 50,000, second abang ke 30,000, lapen third abang ke 20,000. Lalu alam jagat te non MLA election ta menili tumda Muhammad Homosi penta suri pira kitim lahan pa sini tum kelong lalu ningkang sam mesi pini local committee, mondol committee andar do anil duk cehang lap mesi pini lalu program ke dai pon. Lalu alagot non 31 local committee dak ladak do nili tum Muhammad Homosi ke alang litum pasti kami asap peti kami nili tum. Lalu first second third along kami aku nili tumahin pen alang litum pan akirap asap buka pajin pon tak nili pon. Kunana sakiteng kuni kelong ting first position kana First ke Uttar Mobil left right first second dam dilo angke third abang ke ladak dok muka higher secondary apuling session masih dam. Karbi Anglong Dogmoka pen Rukasen Crow report Bisonat Karbi Live. Piniadun tu arsik jit lapan sodaga birta non putot angton pen arjita. Nijang Karbi Anglong langteng pen rongkor arong along. Komol kiri pen kaceling atawar kaselam kesai oyajok. Kaselam tang atawar kahino ajok. Langteng pen rongkor arong araratum aning kang samse kacepeklang. Lapen labangso atawar kaselam ahut. Kaselam pameji aphan komol kiri aphan langteng pen rongkor arong araratum. Khamke dunolo sitame komol kiripu abang lamthe ar jujesi saike oya towarsi selam rong lo pusi langteng pen rongkor arong araratom pherangke athengno than pachini po lahei towar kasalok asailong Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapangkre ve ajoksi saike oya atowar kasilam long loklo puta hadak araratom ningduk chepeklang pon Lasi Prabjin pen local MSC EM pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiringatum puthot ka chelinga towar kasalok thujia sai kiring pontia phan langteng pen rongkor araratum kachuni riparpon Karbi Anglong Phuloni pen Orun Intikatha report Bisonat Karbi Live